Республикатын былааҕа 1992 сыллаахха алтынньы ый 14 күнүгэр бигэргэммитэ. Халлаан күөҕэ, үрүҥ күнү кытта көлүөнэ алтыһыыта саха норуотун төрүт үгэһигэр үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйүү, маҥан өҥө, ыраас санаа, От күөҕэ Айылҕабыт кылгас сайыммыт Кыһыл Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, олорон ааспыт көлүөнэҕэ ытыктабыл. Саха Республикатын өрөгөйө Сахам сирэ дьоллоох тускуга саһарҕалыы ыҥыра ыллыыр, илинтэн арҕаа ол кустуга алмаастаас курдук сандаара сырдыыр. Барыга быйаҥнаах сахам дойдута, модун Россия киэн туттуута, өркөн өрөгөй тойгун тойдун, үүнэр үйэ үрдүү туруохтун. Үллэр үөстээх Өлүөнэбэ, өлбөт мэҥэ угуттууруулаах, элбэх обукка эрчим эбэр, или-эйэни олохтуур уохтаах. Ааспыт кэммит айхаллаах сыла, арчылыыр аралгыһын биэрдэ, Сахабыт сирэ дьоһун дуолан сайдыы аартыгар түөрэҕэ түстэ.